Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni Minggunta sadari on, i ma Minggu Jubilate, marolopolop tu Debata ma ale sandok tano on. Laos sadari on, paborhatonta ma sian tongatonga ni huria on, inanta Bibelvrouw Rumasti boru Siagian, rap dohot keluarga, tu pangkobasion na imbaru, jala mangojakhon inanta Diakones Okuli boru Hutabarat. Hata ni Debata di hita sian Ulaon ni Apostel bindu 2, ayat 22 sahat ro di 28. Ulaon ni Apostel bindu 2 ayat 22 sahat ro di 28. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Hamu angka halak Israel, tangihon hamu ma hata on. Dipatandahon Debata do tu hamu Jesus na sian Nasaret i. Hinorhon ni hagogoon, halongangan dohot tanda angka na pinatupa ni Debata di tongatongamuna, songon naung binotomuna i. Marhite sian tangan ni na so marpatik i digantungkon jala dipusa hamu Ibana. Dung dipasahat Debata sian tahina na hot i dohot sian pamotoanna hian. Ibana do dipahehe Debata dung diharhari bernit ni hamatean. Ai ndada na hatiopan hamatean i Ibana. Ai marhahonaan tu Ibana do pandok ni si Daud: Tongtong do huida Tuhanki di jolongku. Ai di siamunku do Ibana asa unang humordit ahu. Alani i las do rohangku jala marolopolop soarangku. Dagingku pe maradian do huhut manghirim. Ai ndang pasombuonmu diringku tu banua toru jala ndang loasonmu na badiami marnida habusukon. Nunga dipabotohon Ho tu ahu angka dalan hangoluan, gohanmu do ahu halalas ni roha ni adopanmi. I ma sahatna. Hamu angka dongan, topik Minggunta sadari on mangarahon hita asa marolopolop jala marlas ni roha. Ba ndang huboto, sian sungkunsungkun ma ni mulana ate. Las do roham nuaeng? Toe, unang setengah hati mangalusi, las do roham? Las. Godang do sitaonon? Godang do parungkilon? Godang do na mambaen tangis? Adong do na mambaen ondokondok? Adong. Pasti do. Alana cuaca tong nga mengarah iba tusi. Nga mulai baen na buti ndang i do. Alai ndang adong boi nanggo sada na tagoari mambuat las ni roha. Boha do parsubang? Las do rohamu? Alana nga godang sihasubangkon on tong sian hamu. Sian na merah on pe ate, nda tung so menyala tuan nami. Jadi molo ro halak dohot na songon on, merah marun, tanda kegairahan, semangat kan i do? Boha ma las ni roham mamereng diakones on na saleleng on? Sian pangalusmu nga marmacam-macam. Ala boha, ala ibana ibereng hamuna. I do mambaen. Ndang adong jolma na singkop. Adong? Baen ma jo pargiopan i. Amanta i jabu singkop bo? Naung lam gogo do ho mangadopi. Lapatanna i ma sabotulna na boi mambaen hita mambaen las ni roha i da dirinta do. Anggo portibi on do dohononku do, kita banyak ditekan oleh berbagai persoalan dan tekanan, alai persoalanna buatonna do las ni roha i sian hita. Huboto do, boi godang do hita nuaeng jujur di bagasan ngolunta berjuang secara ekonomi. Hape da berjuang on hita, on do mambaen hita lelah. Bereng hamuna, na taparjuangkon i tarida do, tarida do. Alai boha hasilna, singkop bo? Boi do selesai sude? Ternyata daong. Alai dohononku ma, boi ma perjuanganmi mangorui las ni roham. Alai jotjot do, jotjot. Olo do mago las ni roha molo ndang adong nisangkuan hepeng, apalagi mardalani tu Cirebon. Laho ma annon dongan marsidatik iba holan mamereng-mereng. Asa bereng hamuna ma, itu hal sepele, alai bisa mempengaruhi. Boi do mago las ni roha, hita pe boi berjuang di tonga-tonga ni parngoluon on. Bagaimana kita berjuang secara sosial asa lam arga, lam hormat. Alai bereng hamuna ma, tekanan sosial pe lam godang do. Godang, ai so boi aturon dongan. Hidup ini adalah dinamis. Alani jolma pe songon i do. Masibuan pikiranna, masibuan selerana, masibuan hombar tu pardalanan ni ngoluna. Ndang boi sipata aturon i asa cocok tu bagasan roha. Alai manang na boha pe, jotjot do i manaet hita sian las ni roha i, jotjot. Na parpudi dohononku ma rumah tangga. Kita yang berkomitmen memulai rumah tangga. Rumah tangga seharusnya harus menjadi sumber sukacita. Alai sungkun-sungkunku nuaeng, boha, olo do rumah tangga di jabu i mambuat las ni rohanta? Godang jotjotan. Alai boasa boi masa i? On do naeng sipatureonta di bagasan ngolunta siganup ari. Molo ro minggunta sadari on mangajak hita ingkon marlas ni roha. Alani boha do hita mendesain i asa unang adong na boi mambuat las ni roha i? Au ndang huboto ba, na piga ari on kurang sehat do au. Pasti do, boi dohonon ni jolma na godang do roha na pinikiran ni pandita on i, na sai olo do i. Alai hudok ma parungkilangku na umborrat parpudi on mohop mi mata ni ari on ma. Ndang huboto sarupa do pangalamanta. Ai mamereng inanta pe nga on na murhing bohingku sipata. Hape ro ibana senyum anggo bohingku sai tong na murhing mamereng. Ai na mohop tu na. Jala bereng hamu nama so marlapatan na sian tai nuaeng. Jala on ma hubege, ndang holan amang pandita songon i, ai sahit pe gabe godang do nuaeng amang inna. Bereng hamu nama, panas bumi ternyata juga bisa mempengaruhi kualitas hati. Ndang denggan be roha niba manjalo i, sahit i pe marroha pe dalam segala hal. Ai otomatis secara fisik hita terganggu, pikiran pe terganggu, boi do i mangorui las ni roha di bagasan ngolunta. Hape ro ma hata ni Debata mangajak hita nuaeng. Manang aha pe tahona di bagasan portibi on, ndang boi mambuat las ni rohanta i. I do umbahen na ro Paulus, bersukacitalah senantiasa. Sahali nai hudok, marlas ni roha ma hamu. Dia naeng dohononna, las ni roha sasintongna ingkon do di bagasan Tuhan i. Amen. Las ni roha ndang na sian lambungmi, las ni roha ndang sian portibi on, alai las ni roha ala mangolu do au di bagasan Tuhan i. Antong molo songon i, molo mangolu di bagasan Tuhan i do au, dohononku ma tu hita, las ni roha bukan pilihan. Sahali nai, sukacita bukan pilihan, tapi sukacita adalah keputusan. Saonari putushon. Unang pilih, pilihan boleh berubah, tapi keputusan harus itu final. Saonari putushon ma, marlas ni roha do ho manang na marsak? Oke, tio, marlas ni roha. Saonari bereng ma na i sampingmi. Bereng, di samping ma. Anggap ma jo i parsoalan na mambuat las ni rohami. Anggap da, anggap. Alai unang pribadi na itudu. Alai bereng ma ibana. I ma jo etong na boi mambuat las ni rohami. Baru dok ma saonari. Anggo au kedan, ingkon las do rohangku torus mangadopi ho. Dokkon, sada dua tolu. Anggo au kedan, ingkon las do rohangku tongtong mangadopi ho. Amen. I ma. Saonari bereng ma. Boha, kriminal dope bohi mamereng? Boha, marsak dope ho mamereng? Molo marsak ho, ibana do na sala manang na ho? Ho do na sala. Nga be, ala nga putusan be. Ndang i halak be tergantung las ni rohangku, di au nama. Jadi manang songon dia pe rohamuna tu diakones on, las ma roham, nga laho ibana sian Subang. Contoh na hudok, ndang i be, ndang sun, ndang luar i be mambaen. Alai nunga di bagasan, i do na hudokkon nangkiningan, ini harus menjadi sebuah keputusan iman. Bereng ma tu portibi on muse. Bereng ma rumah tanggami. Adong do arsakmi disi? Adong. Bereng ma perjuangan ekonomimi. Borat do? Borat. Baru bereng ma muse secara sosial. Godang do na naeng mambuat asa sai marsak ho? Godang. Saonari, baenonmu dope ho marsak alani? Antong molo songon i, ise do na sala? Molo sai marsak ho, ibana manang na ho? I ma. Au da ba parumaen ho ma mambaen jut rohangku, ndang parumaenmi, ho do na so pas. Ai nga iboto ho songon i ibana. Ai manang na boha pe, itu adalah cerminan hati. Sian on do i. Ai bereng hamu nama jo nuaeng. Boha ma annon pangkilalaanmu inang, sahat ho i Subang, i pintu i ma amanta paimahon ho alai murhing bohina. Inna boti. Boha do? Loja dope ho mamereng i? Manang aloonmu ma. Bohi boi songon i, bohingku pe boi songon on, dahunan ni be. Na naeng dohononku ndang taatur hita portibi on. Holan hita do na boi mangatur dirinta dalam segala hal. Oleh karena itu juga secara medis, sukacita adalah sumber kesembuhan. Hati yang gembira adalah obat. Sude do hulala parmedis setuju tuson. Jala menurut sebuah penelitian, jolma na dirawat i rumah sakit, boi las rohana hatop boi mulak. Alai molo jolma irawat i rumah sakit, holan na mabiar, na lelengan i mulak. Alani molo adong na marsahit i jabu, las ni rohana do siluluanmu, unang sai holan parubat lului. Jala biar hu, so tung na ho do sahitna. Ai kan i do na. Alani molo boi huputushon las ni rohangku, boha, saya harus menularkan sukacita kepada orang lain. Alani tabaen ma. Tuhan, las do rohangku i bagasan portibi on, alani kehadiranku pe ingkon do kehadiran na mambaen las roha ni halak na asing. Sehat ma. I do umbahen na ba, adong do jolma, holan binereng, sehat iba mamereng. Sala hubereng ma da baya. Au ndang huboto, intor sai on na selesai do parsoalanku sude. Ala boha, aha mambaen? Senyum ma i ma da boha. Adong do memang senyum ni sahalak. Sai torus boi manis berengon, atik pe godang sitaononna. Jadi bereng hamu ama-ama songon i. Sai amanta ma, unang amanta ni aha lagi. Alai boi ma semangat. Alai sebalikna pe adong do bohi ni jolma, asal binereng mago umur. Ah, asal hubereng ma be on, sian lei ma be on. Bohi ni bayo on ma na so tarlupa on, torus murhing. Jadi na hudok di hamu na dua diakones dohot bibel. Ate. Holan senyum pe hamu angka inang, hasai parsoalan on, na mago. I do umbahen au sebagai pandita hudok ma. Nang tingki presesian au. Ndang lomo rohangku molo sian distrikku. Diakones manang bibelvrouw, molo so diakones dohot bibelvrouw gantina. Alana huboto da ba kehadiran ni angka pelayan parompuan on na mango na tabuan. Ai boha ma molo holan hami bawa on do rohamu, amang, i nama on. I do, alai molo ro do parompuan i, so idokkon hamu dope hata ni Debata, nga irasai parsoalan i sude. Ate nang i, nang jawaban i. Holan jongjong ma nian inang diakones on, holan senyum boti. Ih, sai ate, tuani ma ro diakones on inna. Alai molo tor asing do bohina. Sai be, bohina i pe, ndang na binoto be tor i. Jadi na hudok bibel, on nama penampilanmu na hubagat selama sataon lobi hita. Pertahanhon ma on, i do na hudok. Ai manang na boha, unsur luar ini adalah unsur yang benar-benar menawarkan sukacita. Ai sian luar on do, ndang sian na hata on dope. Hudok ma, bohi juga, penampilan luar juga adalah penampilan yang menawarkan kesegaran dan sukacita. Ate angka amang nang i? I do na hudokkon i jamitangku, ba ro ma inanta, mulak ma iba da ba, sadihari pe mulak ba holan daster on ma ipake. Baru i kepang 10 ison. Nga daster kepang 10, adong dope muse ribak na lima. Ndang sai holan i, adong dope ison na birong-birong buti. Ai aha be roham? Alani boha do hita mendesain. Ndang na so adong parungkilon dohot sitaonon, alai unang paksa bohim na terbatas i gabe na mambaen halak marsak mamereng ho. Ba i on do jolma jual mahal, donganna nga mengkel di dalan, sai inda, sai na murhing, sai na boha, sai nga i hona mangolu na rohangku i bagasan. Ia tatawarhon ma, ia hona na mangolu. Hudok ma, baen. Pintor aha ma ho ro na niharap hamu i bagasan ngolu on molo ho na murhing, adong? Pintor tamba umurmu iba ni? Alai molo sai las roham tamba do umur. Ba i do na nidok ni penelitian. Dengan ketawa urat yang terpakai itu adalah lebih sedikit. Tapi urat yang dipakai untuk marsak murhing itu lebih banyak. I do umbahen na umloja do halak na murhing sian halak na mengkel. Ai halak na murhing, mura do i matua. Anggo halak na hona senyum, bereng hamuna ma, poso do i torus berengon. Ala boha, auranya juga seperti itu. Na saonari, aha ma secara sederhana baenonta, asa tetap hita dalam sukacita i. Na parjolo na malo mandok berbagilah. Jadi halak na olo berbagi, i do halak na bersukacita. I do umbahen na halak si holit mangging, ndang boi las rohana i. Ndang boto salah teori on. I do, alana boha, halak na olo berbagi, halak na mensyukuri hidup do i. Nga dijalo ibana mandok mauliate ibana di ngolu na adong i. Alani do sian ngolu na adong i dengan las rohana ibagi ibana ma i tu halak. Ai berbagi ndang holan soal hepeng, ai anggo hepeng do relatif do. Alai berbagi adalah soal menghadirkan kita menjadi berkat dan sukacita kepada orang lain. I do na hudok nangkiningan i. Anggo hepeng do tuan nami ukur-ukurta di bagasan portibi on, laho ijelean ho pe nuaeng godang, hurang do i. Alai tong do porlu i. Ba tong, molo boi nilean senyum antong nilean hepeng, au ilang tau si ibana. Alai nang dohononku suhat-suhatna unang i jo. Alai saya mampu membagi sesuatu yang ada dalam kehidupan saya itu. Berbagi itu harus menjadi kualitas hidup dari orang yang bersukacita. I do umbahen na hubaen tiruan. Bereng hamuna ma da. Laut Mati itu adalah laut yang seluruh sungai di Yerusalem, di Israel, masuk ke Laut Mati. Tapi pertanyaan, adakah laut atau sungai di Israel yang sumber airnya dari Laut Mati? Ndang adong. I do umbahen na ibereng hamuna i Laut Mati ndang adong kehidupan. Antong molo songon i tanda na bersukacita ho, tanda na adong ngolu, berbagilah. Baru na paduahon, resepna ninna, beri keseimbangan antara hidup. Sadihari ho bekerja, sadihari ho olahraga, jala sadihari ho laho menikmati hidup. Menikmati ngolu on mandokkon healing bersama dengan keluarga, makan di luar bersama dengan keluarga, jalan-jalan atau refreshing di rumah bersama dengan keluarga. Boi do tabagi on, on ma waktu bekerja, lalu ini adalah waktu olahraga, ini adalah waktu menikmati. Wah, ia kelan si ma jong, wah, torus dope 24 jam di luar. Mulai berhenti kawan. Mulai, holan pagi ma jo laho tusi, siang nai, parua ma i jabu tahe, parua do karni. Toe mangkalkulasi ma. Sore nai dohot pahompu ma. On do asa tabo. Bereng ma, ai anggo holan na mangalului do ulaonmu, ndang hea inikmati ho, tamba do arsakmu. Alai sanga mangalului, sanga menikmati. Bah, inikmati ho dope na niulam i? Toe ma, inikmati ma bah. Na mangihut boamu sai mampormat, delegasihon, ndang ingkon ho mangula sude. Boha, tarula ho be sude? Au terus terang ma i huria, apalagi di umurhu naeng pandita 56 taon. Nga mulai godang be, na untung adong pandita fungsional, adong bibelvrouw, adong diakones, adong na magang. Jadi molo bereng hamuna ma, molo au do sude mangula, ai adong hurang tola. Jala molo pala hudok rupani, tergantung ni au do sude ningku. Nah, lam loja baenon ni. Lok ma iula be na boi ulaonna, ate nang i. Ai bereng hamuna ma, i do tabo nuaeng so. Adong na boi laho tu siadu, adong na boi laho tu san, adong na boi laho tu siadu. Sude pardalan. Jala ngolu on bereng hamuna ma. Alani tu angka na tua-tua pe mulai delegasikan. Ndang boi be sude ho mangula i. Boha do hita mendelegasikan i asa boi. Na i ma jo resep sederhana, alai boi do ra renungkononta Rom 15 ayat 13. Semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai. Atau sitangiangkononton do i, sipangidoon do i, sipangidoon. Tuhan, lehon ma di ahu dame dohot las ni roha na sian Ho i, asa i mangingani roha dohot pingkiranku. Usaha sendiri tidak akan bisa. Alai molo martangiang hita tu Debata, leanonna ma i. Amen. Pangido ma da. Apalagi di ngolu nuaeng on, i ma so tangiangmu parjolo. Tuhan, lehon ma di ahu dame dohot las ni roha na sian Ho i. Toe sude i so inanta baen, amanta nga ndang pola dohot. Inanta on ma. Baen. Tuhan, sai lehon ma di ahu dame dohot las ni roha i. Boasa hudok holan inanta? Molo nga monang inanta i bagas, rumah tangga juga akan damai sejahtera. Amin. Songon na hudokkon i do, ai ina do pardijabu menangkan damai sejahtera itu. Na ro ma muse turpuk on, ilean ma resep khusus tu hita, boha do asa marlas ni roha. Na parjolo, dasarkan sukacitamu hanya pada Yesus. Sahali nai, dasarkan sukacitamu hanya kepada Yesus. Yesus Kristus adalah Mesias, Dia adalah utusan Allah dan bagian dari rencana Allah untuk menyelamatkan manusia. Sahali nai, dasarkan sukacitamu kepada Yesus. Yesus itu adalah Mesias, Yesus itu adalah utusan Allah. Dia adalah bagian dari rencana Allah untuk menyelamatkan dunia dan kita semua. Bereng hamuna ma malo ni si Petrus merekonstruksi on. Diajarhon ibana do sian mulai ayat na parjolo na di ginjang i nangkiningan. Dialah yang ditentukan oleh Allah, dinyatakan melalui tanda-tanda dan mujizat-mujizat. I ma Jesus i. Ibana do Debata na gabe jolma. Tanda kasih. Ibana do Debata na patupahon angka tanda-tanda mujizat i. Nyata do i di ngolu ni nasida. Na mate dipangolu, na marsahit dipamalum, na maleon dilehon makan, 5.000 orang dikasih makan. Bereng hamuna ma, ndang sai direkonstruksi ibana olat ni i. Dia mati mengalahkan maut dan kembali bangkit. Direkonstruksi on. Na naeng dohononna sian i sude, melalui ini, tolong fokuskan dirimu kepada Yesus. Yesus itu adalah benar-benar Allah. Yesus itu benar-benar perwujudan cinta kasih Allah. Dan Yesus itu adalah Yesus yang bisa mengalahkan maut, penderitaan apapun. Alani ulang ragu ho mambaen Jesus i gabe fokus di kehidupanmu dalam segala hal. Karyanya sangat nyata. Santabi, olo do halak porsea di Jesus. Alai ndang hea dipaloas ibana Jesus i mangula mambaen las ni roha di ibana. Toho do? Molo huloas do Jesus i, Jesus na huhaporseai, mauliate ma di sada sisi. Alai ndang sai holan disi, ingkon paloasonku do Jesus i menjadi sumber sukacita dalam kehidupan saya sehari-hari. Bereng hamuna ma, salah satu tujuan hidup beriman adalah masuk menjadi warga kerajaan Allah. Diingot hamu do percakapan ni Jesus dohot baoa na mora i, doli-doli? Ai dohot doli-doli na mora i, Tuhan, naeng bongot ma au nian tu harajaonmi. Alai aha didok Jesus? Jual ma, gadis ma nasa artami. Dung i ihuthon ma au. Alai aha na masa? Ndang boi manjual. Alai bereng hamuna ma, molo naeng mangihuthon Jesus, syaratna boha? Tinggalhon na di portibi on, oloi na nidok ni Jesus. Na naeng dohononku, syarat apapun mau masuk kerajaan Allah ada dalam diri Yesus. Lalu Yesus juga berkata dalam kitab Yohanes 6 ayat 31, "Akulah roti hidup yang telah turun dari sorga. Jika seorang makan dari roti itu, ia akan hidup selama-lamanya." Bereng hamu las ni roha on. Ise naeng mangolu saleleng ni lelengna, mangan ma sian roti. Ise ma roti? Jesus i sandiri. Antong molo naeng mangolu ho dan hidupmu berkualitas, terima Yesus. Ndang adong na asing. Ai anggo portibi on do ijalo ho parsatongkinan do on, adong na kekal i, bereng hamuna ma. Ale-ale dohot dongan, satongkin do i. Arta na di portibi on pe, satongkin do. Ndang adong na kekal na mambaen las ni roha, bahkan mangajak hita sahat tu Jesus, sahat tu harajaon surgo, hasonangan i, ise do? Jesus. Antong molo songon i holan ibana baen las ni roha. Ro ma ho muse mandok, boha do amang pandita nami, nunga loja au na mangolu on. Ndang tolap au be boban na balga on. Aha hata ni Jesus, Matius 1 ayat 11, 28. Marilah kepadaku, hai yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Bereng hamu nama, ro ho tu Jesus, boha pe taho borana, kelegaan hanya bagi Dia. Pikullah kuk yang kupasang kepadamu. Sebab, ayat 29 i, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwaku akan mendapatkan ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Huboan jo tu hamu contoh mengenai on da. Diingot hamuna dope tahe na mangalungku na di huta i? Na ibaen i beban aha do goarna tahe? I do tahe. Tu horbo. Mangalungku do kan? Jala ibereng hamu nama, ndang hea ibaen disi horbo na senior dohot na senior. Na ibaen disi horbo, horbo na senior dohot na junior. I do jotjotan. Ala boha, horbo na senior on ma mananggung boban i godang, diajari ma na junior i. Jala na junior i ma marsiajar tu na senior i, asa boi diulahon songon na senior i. Jadi on do na analogi ni kuk. Ibaen ma i dison, itogu ma, ro ma horbo na senior i, itogu ma i buti, ro ma horbo na junior i, ihuthon ma. Jadi on ma gombaran Jesus dan orang percaya. I lambungmu do Jesus i, Dia memikul kuk, lalu kita juga diberi kuk. Alana adong do Ibana i lambungta, maka kuk yang kita pegang itu juga adalah menjadi kuk yang lebih ringan. Amen. Antong sambil mardalan ho, asa las roham di boban na borat i, ingot ma di lambungmu pe adong do Jesus i mamboan boban na songon i boratna, asa lam neang ho. Contoh do. I portibi on sude ma sungkun jolma on, adong do sitaononna? Gabe ringan do baen bobanmu ibaen i manang na lam borat do? Lam ringan. Ai sude do hape adong jolma sitaononna. Masiboan arsakna do hape i bagasan portibi on. Alani ho unang holan kukna i son i paberengbereng. Alai bereng ma kukna di sampingmi. Di itu adalah kuk yang bebannya berat, tapi dia bisa menangkan itu. Jala Jesus i do mambaen contoh i di hita di bagasan ngolunta siganup ari. Boi ma mardalan buti, tabo ma. On ma tabona rap dohot Jesus. Baru cerita berikut. Masih ingat cerita ketika badai datang, para murid ada di dalam laut? Ro ma badai besar, alai holan ro Jesus, aman do sude? Aman. Lalu ro ma pangidoan ni si Petrus, Tuhan, naeng ro ahu nian mandapothon Ho mardalan di atas aek on. Tingki sian dirina pangasahon ibana, tolop ibana mardalan? Daong. Alai di tingki fokus ibana tu Jesus, boi do idalan ibana aek i? Boi. Na naeng dohononku, Yesus adalah sumber sukacita. Papos roham, badai apapun bisa dikalahkan, bisa ditenangkan dalam perjalanan kehidupan ini. Alani hamu angka dongan, aha pe taho na masa i bagasan ngolu on, beban apapun yang ada dalam hidupmu, bersama Yesus yang menjadi sumber sukacitamu, saudara akan bisa lewati dengan sukacita. Amin. Atau pabulus ma. Ndang adong hape na mambuat, i lambungku do Jesus i. Lalu yang kedua, hidup kita adalah juga bagian dari rencana besar Tuhan. Sahali nai, hidup kita juga adalah bagian dari rencana besar Tuhan. Kisah Rasul 2 ayat 23 nai. Dia yang diserahkan Allah menurut maksud dan rencana-Nya telah kamu salibkan dan kamu bunuh oleh tangan bangsa-bangsa durhaka ini. Sahali nai, kematian Kristus adalah kematian sesuai dengan rencana Allah. Amin. Antong songon i, ngolunta on pe boi do bagian dari rencana besar Tuhan. Dok ma songon on. Yesus yang mati di salib itu adalah Yesus yang sudah direncanakan oleh Allah kematiannya sebagai wujud cinta kasih Allah kepada dunia. Maka ketika saya ada dalam dunia ini, ada salib yang harus saya tanggung. Ini juga adalah pertanda cinta kasih Allah di dalam kehidupan saya. Naeng dohononku angka amang dohot inang, bereng sude parsoalanmi. Molo i ma silangmu nuaeng, ingot ma bagian rencana besar ni Debata do i. Gari Jesus i, yang adalah anaknya, kematiannya di salib juga adalah bagian dari rencana besar Tuhan. Dok ma saonari, hidup saya hari ini adalah hidup yang sesuai dengan rencana besar Tuhan. Amen. Hansit do, paet do, paet. Alai hudok ma, sapaet-paetna pe, on do bagian rencana ni besar ni Debata di bagasan ngolungku siganup ari. Alani, molo rencana ni besar ni Debata do on, ndang adong na so saut baenon ni Debata di bagasan ngolungku. Kan na mura do hita mandele. Molo ro sitaonon i, sai taetong i nama uhumanna, naung dao Debata sian hita. Alani, di mana pun saya berada, ini adalah bagian dari rencana besar Allah yang dirancang bagi kehidupan saya, di tengah-tengah kehidupan saya, melalui cinta besar Tuhan. Jadi dohononku ma songon on, menderita, menangis, bergumul, tapi dicintai Tuhan. Jadi molo menangis sotung-sotung irimpu ho, laos i nama parselesaina. Ai na jotjot do dukacita seolah-olah mau mengakhiri semuanya. I do umbahen na mura jolma mandele. Alai dok ma, sekalipun saya susah dan menderita, tapi ada Allah yang mengasihi saya. Alani do unang mura-mura be gotap na mangolu ho, ate nanda. Unang mura-mura mandele. Unang mura-mura putus asa. Ala boha, bagian ni sangkap ni Debata do. I do umbahen na ro hata ni Debata, penderitaan adalah proses pemurnian Allah. Saonari bereng. Dungkon dilewati ho angka na paet i, lam tabo do perasaanmu nuaeng. Dungkon dilewati ho angka na hansit i, lam sodak do. Jala na hubereng, hubereng ma i anakmi. Boha ho pasingkolahon i najolo, boha ho berjuang tu sidangna tartaon i. Alai bereng ma dungkon hasilna nuaeng. Nga sarjana ibana. Nga tamat parsingkolaanna. Sodak do. Mauliate ma Tuhan. Nga tarida be hape nuaeng. Tuhan, apakah keputusan ini menyenangkan Tuhan atau tidak? Sude ma jo hita manungkun. Aha na niputushonmi menyenangkan hati Tuhan atau tidak? Jala ingkon on do sungkun-sungkun ni halak na porsea, na marlas ni roha di bagasan Tuhan i. Tuhan, apa pun yang saya lakukan ini, ini adalah rencana yang menyenangkan Tuhan, bukan menyenangkan hati saya. Anggo au mandok survei ma na mangolu on. Jadi tu inang Bibelvrouw pe, berangkatlah. Au sai dohononku do da, ala nunga sanga iba pimpinan di HKBP. Urusan di pimpinan di HKBP do manang na piga taon sada full timer di sada huria. Ndang pola adong sungkun-sungkun boasa sataon, boasa 2 taon, boasa 3 taon. Alai sude pelayan full timer, manang tu dia pe ditempathon Debata i ingkon borhat. Jala ndang boi pillit-pilliton i inganan i. Au sai hudok do tu diringku, selama pendeta di HKBP, saya tidak mau meminta-minta tempat ke mana pun. Karena bagi saya semua tempat adalah tempat yang terbaik. Termasuk setelah saya praeses, saya tidak mau meminta tempat. Sehingga ketika saya ditempatkan di Cirebon, saya katakan saya harus berangkat ke Cirebon. Jala ro au tuson. Las do rohangku ison, las. Sada sudah dohononku di halak na pelayan full timer. Yang saya lakukan ini, Tuhan, hanyalah untuk menyenangkan. Amin. Lam sehat ma ho inang Bibelvrouw. Siagian di Sibutuon do tahe. Oi ma, ison sian HKBP Cirebon on do itanda ho si Pasaribu. Itu tahe? Sala do au mangingot itu kan? Ai anak boru do ro tuson. Ison do sorang si Juna ate. Hurimpu hian do baenonmu goarna Juna Cirebon. Jadi, ba, borhat ma tu Sibutuon, ba sorang ma annon anggi ni si Juna i disi. Na naeng dohononku, itu adalah tergantung bagaimana niat kita menyenangkan Tuhan. Ai anggo inganan, ate angka amang, sude do i masiboan parungkilonna be. Adong na so parungkil? Ba i do ba. Alai dohononku do, apa pun yang sudah kita putuskan, itu harus menyenangkan Tuhan. Amin. Jadi di inang Okuli pe rupani, so ma, las ni roha ni Tuhan i ma lulu ison. Da? Unang las ni roha ni marga Hutabarat luluison. Alana boi do i gabe menghambat banyak hal. Amsal 3 ayat 5 sampai 6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalan. Boha i par Cirebon? Tano Kanaan do di hamu Cirebon on? Tano Kanaan do? Unang adong na ragu da. Tau nga pandita. Sabotulna di Jakarta hian do hami da. Dia bahasa tu Cirebon, situasi do mambaen da bah. Ini mana bukti? Ama tahe. Molo di Cirebon, di Cirebon ma. Pasu-pasu do Cirebon, pasu-pasu, titik. Subak pe tano Kanaan do i, tano Kanaan. Nang pola, di dia ho tinggal? Di Jakarta. Di Jakarta di dia? Di Subang. Dauna i, di Subang tor nimmu langsung. Rasa pola huroha. Ingkon tarajumi do i. Allah yang akan meluruskan segala jalan kita. Segala tempat itu harus menjadi tempat yang terbaik. Ba i do bah. Au ndang huboto da. Unang ma jo, alana so hutanda do au par Subang da. Anakkon ni par Cirebon on jangan ditanya. Banyak yang sukses ini di luar kota. Sekolah di luar kota. Bekerja di luar kota. Jadi molo mulak tuson liburan, olo do inna rohangku bagasan. Ai sugari na balga ma nian si Josep nami ba. Intor mangoli ma nian ison hela ni parhutaon intor ningku do. Sabar hamu naeng dohononku. Sude inganan nama inganan pangarantoan ni halak Batak, dan itu menjadi tempat terbaik untuk memberangkatkan orang-orang yang terbaik. Amin. Unang pola setengah hati. Wah, par Subang i, tau ma mulak. Ne, ida ma parekelmuna on pe setengah hati do hamu ida. Ini mati do na hudok bahwa ini adalah bagian rencana Tuhan, ini harus menyenangkan Tuhan. Au ndang huboto da. Tadok ma jo nuaeng. Tuhan, saya hanya akan melakukan yang menyenangkan-Mu. Otomatis gabe sahabat do tu halak. Gabe sahabat. Luluanku dope arsak ni roha ni jolma. Ndang be. Alai dia nama las ni rohana i nama. Ala boha, tujuan saya hanya mau menyenangkan Tuhan, gak ada yang lain. Apalagi manusia terbatas do i. Ndang adong jolma na singkop, ndang adong jolma na hebat, ndang adong jolma na ingkon teladan torus dalam segala hal, hati pe tujuan hidup. Alai manusia adalah tempatnya ketidaksempurnaan. Alani kehadiranku ma. Au sugari nuaeng sude hita mangalului apa yang menyenangkan hati Tuhan. Tabo do? Jadi, au na ari Kamis i, ari Selasa do hita marparbuat tahe. Hudok, dengan mengutip stoikisme, tidak semua perangmu harus kau menangkan. Ada kalanya mundur. Jala pahohom, ai adong do jolma na so pola alusan. Alai sip sandiri do i. Ba loja ma ho mamingkiri. Saonari masiberengan ma hita, tingkah di donganta, bereng ma jo. Sude boi mambaen las ni roham. Bah, ba dia mungkin i. Jadi sai mardosa i ma ho baenon ni. Bah, apalagi hami parjamita on, hudok ma, tingki marjamita i be songon on, masiboan gayana do hami. Adong do kirain na buti. Alai bagasan rohana, baru bagasan rohana ma i. Alai hudok ma, targanggu ma baenonmu. Beh, loja na ia. Ate nang ia? Nang i, bah, targanggu baenon ni. Bah, ini si gaya, gaya ma i. Alai na so targanggu baenon. Alai jangan-jangan ho targanggu alani jamitangku. Anggo i mauliate ma, berarti anggo lapatanna kan i do. Jadi sai taboto jo, ini semua harus dimenangkan dalam hidup. Ini na pasonangkon roha ni Debata ingkon i do sialuluan. Nah, ro ma si Petrus on, ikutip ibana ma bahasa ni si Daud dohot jago. Didok ibana songon on. Kisah Para Rasul 2 ayat 25 sampai 26 ma i. Sebab Daud berkata tentang Dia, "Aku senantiasa memandang kepada Tuhan, karena Ia berdiri di sebelah kananku. Aku tidak goyah, sebab itu hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorai. Aku senantiasa memandang kepada Tuhanku. Oleh karena itu hatiku tidak goyah, tapi hatiku bersukacita." Mambahen tidak goyah, mambahen komit, mambahen kuat pandang kepada Tuhan. Jangan pandang kepada siapapun. Mau menang, mau survive, mau bersukacita, pandang kepada Tuhan. Hanya Dialah sumber sukacita, nggak ada yang lain. Putus do? Jala on do na niula ni si Daud. Jala bereng hamu nama. Boasa kutipon ni si Petrus si Daud? Ala memang si Daud do tokoh sentral di tonga-tonga ni bangso Israel. Biasana molo tokoh sentral mandok, ikuti sude do i, diikuti. Ikuti ma on. Sedangkan ibana puang, on do idok ibana, inna ma. Jadi saonari on ma ibuat tu hita. Si Daud pe idokkon ibana do songon on. Aku tidak goyah, tapi aku bersukacita senantiasa di dalam Tuhan, karena aku memandang kepada Tuhan. Nga be saonari on ma idokkon na ro ba fokus. Unang bereng be tu na di portibi on, alai bereng ma tu Debata i. I do umbahen na 27 ayat 28 na idok ibana ma muse. Sebab Engkau tidak menyerahkan aku kepada dunia orang mati, dan tidak membiarkan orang kudus-Mu melihat kebinasaan. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Antong nga be ibereng, jala Tuhan i ma patuduhon tu ho dalan hangoluan i. Nga be. Antong maralus do. Aha be ma pe ho marsak? Ai dalan ni ngolu pe nga ipatudu. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Ibana do i. Ibana sambing ma, antong mulak ma. Ndang adong na boi mambahen las ni rohami. Mangolu di bagasan Tuhan i ma ho. Bereng ma Ibana, ala Ibana do sumber kehidupan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, di hataM na mamangkulingi hami. Ndang adong na boi mambuat las ni roha nami. Ala sian Ho do i. Kaki kami tidak akan goyah, tapi kami akan kuat berdiri dengan teguh, bahkan di dalam sukacita, karena kami memandang kepada Tuhan. Rap Ho ma hami Tuhan. Hamonangkon ma ngolu nami, manongtong di bagasan las ni roha. Mauliate ma di parsaoran nami na saleleng on rap dohot inang Bibelvrouw, boru Siagian, rap dohot keluarga. Godang angka las ni roha. Ala Ho do na huhobasi hami. Paborhat ma inang Bibelvrouw nami on dohot keluarga tu inganan panghobasion na imbaru, dengan selalu memandang kepada Tuhan. Mauliate ma di inang diakones, boru Hutabarat, na naeng ojak gabe diakones mangula di tonga-tonga ni huria on. Marsangap marlas ni roha ma sude angka ruas ni huriaM, di Ho ma hasangapon i Tuhan. Asi ma rohaM, rap Ho ma hami. Mauliate ma Tuhan. Amen.